Dagiti manursuro ti maikadwa nga inaken ama dagiti estudyante. Tapno at adda mapapintas pa iti kalidad ti edukasyon ken maipaayan inspirasyon dagiti manursuro amang muli ka dagiti ubing na angay ti mass of taking dagiti promoted a manursuro iti Benguet. At report ni Christine Bornolia sa Baway. I solemnly swear that I will faithfully discharge to the best of my ability. Nagsapata ti Nasurok sa nga ribuk at siya magasot a promoted teachers iti Benguet iti naangay ang mass oath-taking ceremony iti Benguet Sports Complex itay agsapa. Sigun kini Regional Director Stella Carino, daytoy a promotion ket may sa awaga sa panagyaman kadagiti manursuro iti dedikasyon da kas inaken ama dagiti estudyante. Mamati ti opisyal nga agbalin nga inspirasyon ti promotion tapno ituloy dati dedikasyon da nga agsuro. Sa lahat ng mga na-promote, ang hinihingi lang ng ating presidente si PBBM and of course ang our secretary at ako ay we translate our promotion to performance para there will be better quality of education. May sa ni Rhea Bakduyan manipod iti Damaso Cumilis Elementary School kadagiti nagsapata. Manipod iti Teacher 1, nagbalin at Teacher 3. Dakkel ti panagyaman na iti daytoy nga oportunidad. With faith as our foundation, we commit to continue in contributing quality education through nurturing minds and hearts and serving the Department of Education with the spirit anchored in God's grace. Kastamat ni Marcelina Gosgos, a Nasurok 20 atawanan nga agisursuro. Manipod iti Teacher 3, nagbalin at Teacher 6. Para kini Marcelina, ti panagbalin na manursuro kat saan laang at trabaho. Ngamkit di may sa a calling. Teaching has not been just a job for me. It has been a calling, a responsibility, and a lifelong commitment. Iti aktibidad, nagserbiya kang runana sa nga ili ni USEC for Human Resource and Organizational Development Wilfredo Cabral. Imatendar metlang iti aktibidad ni Governor Melchor Diclas anang ipaaymat iti mensahe kadagiti newly promoted teachers. I would like to take this opportunity to congratulate everyone. Congratulations amin kanyayo for this promotion. Christine Bornolia sa Baway, para iti Pambansang TV, iti Baro, a Pilipinas.